Divizoù brezhonek France Bleu Breizh-Izel. Gant brezhonegerien ha brezhonegerezed skipailh France Bleu Breizh-Izel e vez aozet kaozoù diwar-benn traoù liesseurt bep yaou tre seizh eur dek ha seizh eur hanter deus an noz. E-kerzh diviz ha yaou e vez roet tro da dri den da reiñ o soñj diwar-benn traoù hag a denn da vuhez vremañ. Tud e penn kevredigezhioù, stailhoù pe embregerezhioù, arzourien, medisined, tud bark war dachenn pe dachenn. Bep eil sizhun e vez pedet o c'hazetenner pe o gazetennerez da ginnig o sav-boent war un tem resis. Un daol-grenn a vez graet eus un abadennig-se. Traoù disheñvel a vez da selaou e brezhoneg bep yaou nann gant France Bleu Breizh-Izel. www.pik francebleu.pik.fr.